Cascinita macca da spracca Isha alli sacca da macca, isha da gacca da macca Gicca da gicca isha nitta vanna isha da gacca, macca isha da gacca Macca da gacca Macca da gacca Gucca da mucca Gacca da macca Gacca da macca da gacca da macca Isha da macca da gicca isha da gucca Isha da gacca Isha da macca, isha wacachas nit di gacca i gucca Macca da gucca isha Isha da macca da gacca und de spracca Spacca!